Посещение стройплощадки было лишь поводом более детальной проверки, но уже на дорогах столицы. Президентский кортеж уехал в правительство. Однако Рамзан Кадыров сел за руль автомобиля, взяв с собой министра внутренних дел и начальника ГИБДД, уезжает на улицы Грозного. Соблюдают ли граждане за рулем правила дорожного движения? Много ли автомобилей с запрещенной тонировкой? Все это можно выяснить, став непосредственно участником дорожного движения. دلوا وصل العوام هيك عندنا شيء نشيلون دلوا تجادوا تعدوا من خدوا ده تصبيون شو كده إذا عندك أنت غالب على عندك أنت غالب حي نه ها بوست فات اللي ها ضع بوست على سبريل كاتير كده ويتان ليلوش دون نحضرنا وين شو صعد على الدكتور اللي مثل على بلونش ثلاث مثل على بلونش اللي تعمل يا حسين بس وين ما دعوا شبت من البلاد دعوا شيء ده دعوا كده روح على فلونك روح على فلونك شوية Несколько раз руководство ГИБДД начинали активно работать, снимая пленки с автомобилей. Конечно, тогда это возымело действие, но автомобили с тонировочной пленкой опять появляются на улицах. Шамхан Денильханов объясняет, около 1000 автомобилистов имеют на затемнение окон разрешение, но на деле оказывается, что их намного больше и без разрешений. Почему я поддерживаю так это? أنا أعمل مش أنا بريوش أنا زتي منهم رول عاجل كذا الأسلام شاء أيش ده شو كذا كذا كم بدون ضبط دب لونتو أعطيك شعن تكشف مش ملي أسوي شعن Вот так. Пленки на автомобилях есть практически у каждого 5-го гражданина, но разрешений нет. Бездействие сотрудников ГИБДД проявляется не только в этом. С каждым днем количество автомашин возрастает. Вместе с тем возрастает и количество нарушений на дорогах. А сотрудники на постах нарушений как-то не замечают. В этом президент убедился лично. طبعا يبقى هو في حلوش ورث انا عنده حلوش ورث ده ده حلال من ابو راسه تعال يفش في تاخير بس ده وقع ها اوتر ثاني اوتر لا ده احسن يبقى под воду твои подчиненные هذا غير принимать так уважаемый Ченкау это было легче что там будет так бала баскет ده أنا ما قلت إنه ماشي يشوف أي إشعاعات بس إنه شوف على بعض شيء غير الصوص يا صديق بيتك يا جماعة. ده تبغى ماشي يشوف. بيشيك لو تعال قبل منهم بيشيك تعال فتيجي حيدا يتعوض تكسين خيدا شو خوي عشان تقول حاجه تعال خيدا مو هو بس كده بس وصح على الصح على صح على يا ماشي عشان تقول كده بس أنا أول إن شوية خيرش شو نجايش نكشف وقت قبل وضع يجدون راس دام وقت تاني يجدون ضد أبشت الناس دخويان سوا براول شيتكش ركوات في الريبوبليك ده شاوريت إيش شو في الوضع ده خلاص كده فأول سنة الأشطان براول دروج بيان دام قال له الأشطان شو تستغرق أتحمل هو بيستغرق دام عشان ما نرويش وكيس قال بس متى
Такую картину президент вряд ли надеялся увидеть. Улицы столицы наполнены автомобилями. И если правила не соблюдаются, а ГИБДД, которая должна обеспечивать порядок на дорогах, бездействует, о безопасности и говорить не стоит. Fuldstændig vidste jeg, her. Lad två ja. Walla, عود أسد ما تنعاوي جنبان. تبغى ما على الواح. عود عايز معاوي جنب جنبان. طيب ما قلت كموع ديك اللي هو عايز تاني الصوت عايز يخرج لهم عايز يصير ليه من الواقع. جاي هم ضمنك لك اللي بياخدوا العود. Принять соответствующие меры по обеспечению порядка на улицах и довести до каждого автомобилиста необходимость соблюдения правил дорожного движения. Сегодня на этой проблеме акцентировано внимание руководства республики. И от того, насколько ответственными будут автомобилисты и сотрудники ГИБДД, зависит и состояние на магистралях республики. Магомед Харсиев, Ваха Кантаев. Итоги.